Claves para ser feliz. Bienestar emocional. Nos pasamos la vida buscando la clave de la felicidad, pero siento decirte que no hay una fórmula mágica que haga que seas más feliz o estés mejor contigo mismo. Así que deja de investigar y céntrate en ti mismo, porque la clave de la felicidad se encuentra en tu bienestar. Estar alegres favorece el bienestar emocional. Y la alegría solo puede surgir de lo más profundo de nuestro interior, así que solo depende de ti ser feliz y estar alegre. Practicar ejercicio, tener tiempo para ti, relacionarte con otras personas, sobre todo personas positivas, o escuchar música, son prácticas que nos ayudan a sentirnos mejor emocionalmente. Aunque no haya una fórmula mágica para ser feliz, desde Ciencia del Saber, queremos darte algunos consejos para que te centres más en ti y consigas así el bienestar emocional que te hace falta. Primera, practica el mindfulness. Medita y concéntrate en el aquí y ahora. Desecha los pensamientos negativos que te vengan a la cabeza y deja tu mente en blanco. Aprende a conectar tu cuerpo con tu mente y a verle el lado positivo a las situaciones de tu vida diaria. No vivas en el futuro, no te preocupes por cosas que todavía ni han sucedido y vive el presente. Segunda, haz deporte. La práctica continuada de ejercicio hace que te sientas mejor contigo mismo. No solo aumenta tus niveles de energía, sino que además reduce tu nivel de estrés. Pero no es necesario que vayas todos los días a sudar al gimnasio o correr un maratón. Practicar deportes como yoga o pilates te ayudan a estar bien físicamente, pero también mentalmente, ya que te ayudan a mejorar tu estado anímico. Tercera, rodéate de gente positiva. Pasa tiempo con la familia y los amigos, y así nunca podrás arrepentirte del tiempo que no pudiste pasar con ellos por culpa del trabajo u otras responsabilidades. Las relaciones que tengas con los demás son fundamentales para ser feliz. Por eso, aprecia a todas las personas que tienes a tu alrededor y disfruta de ellos. Eso sí, rodéate siempre de gente positiva y que te aporte bienestar a tu vida. La felicidad es contagiosa, así que huye de las personas tóxicas y que te exprimen las ganas. Cuarta, escucha música. Ya dicen que la música amansa a las fieras, y no solo eso, la música afecta directamente a nuestro humor y estado de ánimo. Escuchar música aporta muchos beneficios psicológicos y además podemos controlar nuestro estado de ánimo en función del tipo de música que escuchemos. Quinta, sal y disfruta del buen tiempo. El sol es un potente antidepresivo natural, así que levántate del sofá y deja de lado la televisión, sal a la calle y disfruta del buen tiempo, verás cómo tu estado de ánimo mejorará. Sexta, acéptate así como eres. Debes aceptarte así como eres, con tus sentimientos, tus defectos y virtudes. Todos vivimos malos momentos y no es bueno guardarse los sentimientos. Hacer como que todo va bien solo conseguirá que te frustres y seas más infeliz. Séptima, busca tiempo para ti. Siempre debes encontrar un momento del día para dedicártelo a ti mismo. Deja de lado las responsabilidades. Desconecta el teléfono y piensa en ti. Aprende a decir que no a los demás y di que sí a ti mismo. Dedícate tiempo, ya sea haciendo algo que te apetezca o que te guste o experimentando nuevas actividades. Tú tienes la llave de la felicidad, porque la felicidad está en tu cabeza, en tu interior. Tan solo tienes que aprender a disfrutar del momento y potenciar tu bienestar. Gracias.